Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Moin, hier sünd de Deichgranaten. Tüschen Bumsfalleree un Bootschaft, Party un Politik nehmen wi jo mit dör vööl Gesabbel un Musik. Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Vandaag will woll kien Schipp mehr gahn un nüms geiht vör de Döör. All sünd vandaag verschüchtert, ik bün 't nich, dat liggt an di un diene Wöör. An't Fenster flüggt en Koh vörbi, dor kummt elke Hülp to laat. Een Proost op de Koh un een op de See. Wo sünd all jo Getränke, de ji mitbracht hebbt? Wo is dat? Un in Huus kann man noch mal een ünner'n Schapp gahn. Mien Hart höört de See un se leevt mi ok. Ik harr hör nie nich verlaten sullt. Höört to, wo se na mi bölkt. Dat is, wat se mi kloor maken wullt. Wenn achter us nich de Diek weer, kweem elke Hülp to laat. Een Proost op de Diek un een op de See. Un wi hebben hier vanavend hier en leep groten hoochdüütschen Randgruppe. Un blots för Flo maken wi nu een Strophe op Hoochdüütsch. Is dat okay, Flo? Wunnerbor. La, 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 la. Un Flo, hest all verstahn? Jo, wunnerbor. Hier bün ik al anspült worrn, hier sett ik mi fast. Van hier weiht mi kien Störm mehr weg. Bi di will ik blieven, so lang du mi lettst. Dien Hand kummt in miene un elke Hülp to laat. Een Proost op us un een op de See. Een Proost op us un een op de See. Proost alle mitnanner. Wuhu. Een Proost op us Plattproters un Snackers un Körers. Un een op de See. Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Dat kann man sik ja vandaag gor nich mehr vörstellen, aver dat hett en Leven geven vör de Deichgranaten. Wirklich, is nich so moi west, aver gaff dat. Ne, un in Sina to'n Bispeel, de hett in hör Leven vör de Deichgranaten, hett de heel Oostfreesland, ach, wat segg ik, heel Oostfreesland, de hele Welt hett in Sina in Slaap sungen. Mit hör hoochdüütsch un plattdüütsch Slaapleders. Ja, un nu hett se en leep verrückten Idee hatt. Ik doch, ik schriev mal so'n Leed to't Opwaken. Un denn heff ik doch so'n moien, motivierenden Aufwachsong. Un de heet „Dreih di noch mal um“. Du slöppst al heel nich mehr, aver waken deist du ok noch nich. Du liggst kommodig in dien Deken, week un warm un wohlig. Du büst irgendwans dortüschen, dien Gedanken, de sünd noch nich kloor. Verkruupst di noch eenmal in't Küssen, ut Bedd rutkamen is vööls to swoor. Dreih di noch mal üm, maak dien Ogen noch mal tau. De Nacht, de is bold rüm, de Dag fangt an, man nich so gau. Laat di 'n bietje Tiet, laat dien Dröömkes eerst vergahn. Noch büst du nich so wiet, is beter, sinnig optostahn. Du plinkerst un du plierst, de Sünn schickt al hör eerste Strahlen. So langsam kannst du di ranmaken, den ne'en Dag mal utomalen. Kiekst du blied oder ok bang na vörn? Wat kummt vandaag woll op di daal? Tüschen Rackern un Rieden, Lachen, Snacken un Strieden, wees man wiss, geiht meist nich allens op Maal. Dreih di noch mal üm, maak dien Ogen noch mal tau. De Nacht, de is bold rüm, de Dag fangt an, man nich so gau. Laat di 'n bietje Tiet, laat dien Dröömkes eerst vergahn. Noch büst du nich so wiet, is beter, sinnig optostahn. Wat jümmers de Dag woll brengen mag, op elke Dag folgt weer een Nacht, bit de Maand weer sacht över di wacht. Nutz dien Tiet. Un dorüm dreih di noch mal üm, maak dien Ogen noch mal tau. De Nacht, de is bold rüm, de Dag fangt an, man nich so gau. Laat di 'n bietje Tiet, laat dien Dröömkes eerst vergahn. Noch büst du nich so wiet, is beter, sinnig optostahn. Laat di 'n bietje Tiet, laat dien Dröömkes eerst vergahn. Noch büst du nich so wiet, is beter, sinnig optostahn. Vielen, vielen Dank. Aver ok Annie harr en Leven vör de Deichgranaten. Ja, aver Ja, man kann sük toeerst nich vörstellen, aver se hett een Leed schreven un dat is so'n bietje en Hymne un dat Leed, dat will ik nich missen. Ik heff dat nu al lang nich mehr sungen, wiel ja wi gor nich op de Bühne düren. Un egentlich is dat aver so, dat is so'n bietje us Familienhymne un wi singen dat egentlich bi jede Fier, of nu Geburtsdag, Hochtiet, Beerdigung, also egentlich immer. Un ik segg immer vördem, wenn ik dat spööl in mien Programm, dat dat egentlich egal is, wo wi dat nömen, woran wi glöven. Dat dat egal is, of wi dat Gott nömen, an wat wi glöven, oder Allah oder Jahwe, Jehova, VGH-Versicherung. Also, dat is doch so egal, wo du dat nöömst, woran du glöövst, wenn du man weetst, dat du seker fallen kannst. Un dat Leed, wat ik schreven hebb, dat heet ok „Ik fall seker“, „Ich falle sicher“. Ik doch faken, ik harr di verloren, dat Leven treckt so gau vörbi un is ok leep fast worrn un männichmal meen ik genau to föhlen, dat mien Geschicht geiht di tegen den Streek. Man denn wiest du mi, du glöövst an un traust op mi. Un ik fall, fall Dor kummt al Land in Sicht. Ik fall, fall un fall. Männicheen seggt, lichtsinnig, man stört ik of in Driefsand oder gah verloren in en frömden Land, ritt dör en starken Band, fall ik seker nich deper as in dien Hand. Fall ik seker nich deper as in dien Hand. Mi fehlt de Maut to'n Opbruch oder Inslahn en annern Weg. Männichmal seh ik al an Enn dien Lucht, ik höör de Woorden, de du seggst. Ik föhl, wo se mi beröhrt, dien Segen kann ik denn fast spören. Will nich mehr hollen dortegen un will di wesen en Segen. Un ik fall, fall un fall. Dor kummt al Land in Sicht. Ik fall, fall un fall. Männicheen seggt, lichtsinnig, man stört ik of in Driefsand oder gah verloren in en frömden Land, ritt dör en starken Band, fall ik seker nich deper as in dien Hand. Fall ik seker nich deper as in dien Hand. Du hest man allens al vördem wusst, wo en ne'en Anfang is un jede Sluss. Of de Weg word steenig oder bloot liek, du büst överall un immer togliek. Büst bi mi un alltied nah, mutt mi nich fragen, wennehr un wo. Well dör dik leven un wat geneten, ik weet dat dör mien Geweten. Un ik fall, fall un fall. Dor kummt al Land in Sicht. Ik fall, fall un fall. Männicheen seggt, lichtsinnig, man stört ik of in Driefsand oder gah verloren in en frömden Land, ritt dör dat letzte Band, fall ik seker nich deper as in dien Hand. Fall ik seker nich deper as in dien Besten Dank. Besten Dank. Weest bedankt. Moi, dat ji dor west sünd, moi, dat ji inschalt hebbt. Un dat hier weer all gor nich mööglich west ahn all de TechnikerInnen un UnterstützerInnen, all de Lüüd, de us hulpen hebbt, dat wi vandaag hier un bold ok in jo Endgeräte wesen köönt. Un so komisch de Coronatieden ok blieven, wi köönt immer noch in Kontakt mitenanner wesen. Denn dat gifft ja so veel Plattformen. Also, wat hebbt wi? Instagram, Facebook, Tinder, Patreon, Patreon to'n Bispeel. Dat is goot. Patreon, www.patreon.com/Deichgranaten. Dor köönt ji för 1 Euro oder för 5 Euro oder för 10 Euro oder, wenn ji besünners mall in'n Kopp sünd, för 20 Euro köönt ji us in'n Maand ünnerstützen, Stütt un Stöön geven. Un wat kriegt ji dorför? Exklusiv Videomaterial van de Deichgranaten. Yes. Ja, oder to'n Bispeel hier. Wi hebbt elke Maand hebbt wi en so nöömt Q&A. Dor kannst de Deichgranaten allens fragen, wat du weten willst. Ok Mathematikopgaven. Kannst du de, also, Insina? Dat löppt. So wat van. Ne? So, dat kann man maken. Also, ji kriegt en Bült, wenn ji us en bietje wat Goots doot. Ji köönt us natürlich ok folgen bi Instagram un Facebook. Denn weten ji allens, wat wi so maken, un immer in Story kieken, dor sünd wi egentlich immer mit beschäftigt. Un wenn ji de KünstlerInnen, de ji mögen doot, in disse Krise ünnerstützen willt, denn de Krise is för us Künstlers ja noch lang nich vörbi, denn koopt doch eenfach Tickets för Konzerte oder Veranstalten in Harvst oder sogor in't anner Johr, denn denn weten wi, dat ji ok immer noch denn bi us sünd, wenn weer losgahn deit, wenn wi weer spölen köönt, wenn disse Krise villicht irgendwenn so in Griff is, dat wi weer op Bühn köönt. Denn denn sünd wi nich so bang un hebbt Angst, dat ji denn nich mehr bi us sünd. Aver bit wi us weer sehn, ja, passt för jo op, hollt jo munter un fuchtig. Wi gröten van Harten, de Deichgranaten. Finale! Wi hebbt 't schafft! Harry Assusnee! Insina.